Mir missten dach hei als Chamber engem Minister kënne soen, An 8 Deeg hu mer déi Chifferen hei leien, oder du muss däin Hutt huelen, well dat ass de Beweis, dass e soss onfäeg ass, fir säi Ministère ze leeden. Zielt engem Mënsch dat, et gleeft keen et. Wa mir als Parlament ons dat dote gefale loossen, da kritt eisen allze fréi verstuerwene Frënd Fernand Rau nodréiglech eng weider Kéier Recht, deen eng Kéier hei bei enger ähnlecher Geleegenheet, wéi d'Chamber sech dat vun enger Regierung gefale gelooss huet, gesot huet, Lëtzebuerg hätt dat dommste Parlament vun der Welt. Här President, léif Kolleeginnen a Kolleegen, ech hu mech bis elo haaptsächlech mat der csv beschäftigt. Mee ech wullt awer och, ech wullt, ech wullt awer fir de gerechten Ausgläich, fir de gerechten Ausgläich och e puer Wierder iwwer eis sozialistesch Kollege verléieren. Et ass allerdéngs nach net vill iwwer si ze soen, well si hunn nach net vill gemeet an deene puer Méint no de Wahlen. Mat Ausnam, datt de Sozialminister virun de Wahlen ëmmer gesot huet, datt d'Keese gesond wieren. Esou war virun de Wahlen d'Krankekeess gesond an no de Wahlen, 8 Deeg duerno, bemol war d'Gesondheetskeess krank. Zwëschenduerch war eng kleng Kris. Zwëschenduerch war eng kleng Kris, déi hutt Dir net matkritt. E gudde Minister Déi hutt weess Dir net 8 matkritt. Deeg virun de Wahlen genau dat selwecht wéi 8 Deeg no de Wahlen. D'LSAP, déi an der Net leschter matkritt. Legislaturperiod am Fong just doduerch opgefall ass, datt se de gréisste Sozialofbau mat duerchgezunn huet a verdeedegt huet. D'Sozialisten halen och e Slogan virun de Wahlen, Jo zum Sozialstaat, Jo zu de Sozialisten. Mir kucken dës Kéier, Här President, d'Sozialistesch Partei méi am Detail d'nächst Joer. Well et mëtten ass hei nach geschwat ginn, och vum Här Lux, vun der Verméigenssteier. Mee et muss een awer wëssen, datt et d'Sozialiste waren, déi an der leschter Legislaturperiod d'Verméigenssteier mat ofgeschaaft hunn an d'Quellesteier fir déi kleng Leit agefouert. An elo sinn déi selwecht Leit, déi se ofgeschaaft hunn, elo ginn do Truppe mobiliséiert ruederëm, fir ze soen, ma komm mer schafen déi Verméigenssteier of. Dir hätt se net sollten aféieren, da bréicht Der elo déi Diskussioun do net ze féieren. Et war och d'Sozialisten, déi deemools vum Kapitalismus, vum Casino-Kapitalismus geschwat ginn. Haut wëllen se näischt méi lësen. Elo gëtt d'Land, an dat ass d'Strategie, Här President, lues awer sécher op déi katastrophal Finanzsituatioun vum Stat preparéiert. Bei de Sozialpartner soll elo ugangs Joer Sondagë geféiert ginn. D'Strategie ass, datt fir d'éischt elo ofgewaart gëtt, bis d'Sozialwahlen an der Fonction publique ugangs Joer riwwer sinn. Duerfir gëtt dann och nëmme Sondagë gefouert. A soubal wéi déi Wahle erëm sinn, da gëtt d'Tripartite zesummegeruff a spéitstens am Abrëll, dat ass den Timing, soen ech Iech, vun der Regierung, da kommen d'Propositions de loien op den Dësch, well déi missten am Prinzip laut hirer Strategie d'nächst Joer nach gestëmmt ginn, also virum Joer 2011, well 2011, dat ass d'Joer vun de Gemengerotswahlen an do wëlle se net mat deene Projeten rakommen. Mat den nächste Joere wäerte mer eis also méi mat de Sozialiste beschäftegen. A mir wësse jo, Här President, datt den d'Sozialisten zënter der Regierungserklärung, zënter der Regierungserklärung an der Zwëschenzäit och wëssen, nodeem se dee Slogan opgehaangen haten, Jo zum Sozialstaat, datt den Här Lux eis hei erkläert huet bäi der Regierungserklärung, ech liesen dat vir, D'LSAP-Fraktioun setzt 3 Chantieren an de Mëttelpunkt. Éischtens, ech hunn am Duden d'Definitioun vum Sozialstaat gëschter gekuckt. Dat heescht, Här President, den Här Lux, dee säi Liewe laang an der LSAP war, dee Generalsekretär war, deen duerch d'ganz Land Plakaten opgesat huet, Jo zum Sozialstaat, deen huet e Mount no de Wahlen mol am Duden nogekuckt, wat dat Wuert Sozialstaat bedeit. A mir hoffen, mir hoffen, datt en et verstanen huet. Nodeem datt déi Partei awer schonn esou laang ass an an der Regierung war, datt se da lo hir Roll spillen an dat wat en an deem intelligente Buch do gelies huet, datt en dat dann och elo als Sozialisten de Sozialstaat an den nächste Joren, wann d'Sozialisten also dat maachen. wat se op hirer Affiche haten, da begéinen se eis op hirem Wee d'nächst Joer. Mee wa se awer esou wéi an der leschter Legislaturperiod rëm ëmfalen a mat der csv Sozialofbau maachen, da begéinen se eis op där anerer Säit vum Wee, da sti mer frontal vis-à-vis. Här President, ech wéilt nach e Wuert verléieren iwwert d'Banken. Mir wëssen alleguer, wéi mer Feira decidéiert hunn hei an der Chamber, do ass vu Regierungssäit an och vum Bankesektor, kann ee gesot ginn, Rou am Bankesektor gewiescht. Mäi Parteikolleeg Jacques-Yves Henckes huet deemools hei gesot, d'Affaira, dat wier den Ufank vum Enn vum Bankgeheimnis. An och de Finanzsektor selwer huet deemools, genau esou wéi d'Regierung, gesot, Lo ass emol endlech Rou am Finanzsektor. Mee wou war déi Rou dann bis haut? Et war nach keng 6 Méint, wou déi Rou war. An och den Här Finanzminister, den Här Frieden, huet den 18.09.2004, Här President, an der Börsenzeitung eng Fro gestallt kritt, wéi da lo de Finanzplaz hei, wat d'Privatkundengeschäft ugeet, sech Konkurrenzfähigkeet da lo wier. An den Här Frieden huet geäntwert, In der Vergangenheit gab es stets Unsicherheiten. Dank dieser europäischen Richtlinie wird sich das Privatkundengeschäft im Großherzogtum verstärken. Die Kunden wissen jetzt genau, wie es in den nächsten 10 bis 20 Jahren im Luxemburger Geschäft aussehen wird. Här President, wann een déi Äntwert do héiert, da mengt een, déi wier viru 15, 20 Joer gi ginn, well jo gesot gëtt, et ass elo 15, 20 Joer roueg zu Lëtzebuerg. Mee déi Äntwert ass gi ginn am September 2004. Och do gesi mer, datt dat, wat de Kolleg Henckes deemools gesot huet, datt den Ufank vum Enn war an datt mer keng Rou hätten. An haut si mer iwwerzeegt, datt et keng Rou gëtt, bis d'Bankgeheimnis ganz ofgeschriwwen ass. A wann een och hei d'Kontradiktioun héiert tëschent engersäits dem Här Schiltz an dem Rapporteur an op där aner Säit dem Här Frieden, dann huet een esou d'Gefill, wéi wann d'Regierung schonn d'Bankgeheimnis ofgeschriwwen hätt an aner Leit an der csv, déi mengen, et giff nach iergendwéi bestoen. Mee mer hunn awer och festgestallt, datt et dono riit virugaangen ass, wéi mer d'lescht Joer an Europa, wéi mer hunn Europa eng blamabel Roll gespillt hunn, wou d'Diskussioun op den Niveau vun der OECD geluet ginn ass a wéi mer bemol op enger groer Lëscht stungen, wou mer gesot hunn, mir misste kuerzfristeg 12 Duebelbesteierungsofkommes maachen. Am Abléck hu mer der schonn 18 a bis Enn vum Joer, huet de Minister eis gesot, wieren et der 20 an uganks Joer ginn déi dann a Gesetzes ëmgesat. Mee mat all Duebelbesteierungsofkommes, wat mer maachen, musse mer och wëssen, ass erëm e Stéck vum Bankgeheimnis fort. Et schéngt duerfir, wéi wann d'Regierung, an dat fënnt een ëmmer méi eraus, et d'Bankgeheimnis schonn opginn hätt. Kontradiktioun, wéi gesot, tëschent dem Rapporteur am Finanzminister. Awer de Wäert vum Finanzsektor, Här President, deen ass fir dëst Land esou wichteg wéi fir keen anert Land. Et ass keen anert Land, wat an sengem Statsbudget esou vill direkt an indirekt Recetten ze verzeechnen huet vun engem Sektor, vum Finanzsektor, wéi dat hei zu Lëtzebuerg ass, mat iwwer 50 Prozent, wann een déi direkt an déi indirekt Recettë bläit. D'Schwäiz, wat och e Land ass, e Finanzsektor, kënnt op 10 Prozent vun hirem Budget an Éisträich, wat och e Finanzsektor huet, kënnt op zwee Prozent. Mir hunn also hei e gesamten Interêt, fir dee Finanzsektor sou héich wéi méiglech ze halen. Mir hunn och en Interêt, fir datt d'Bankegeheimnis esou laang an esou gutt an esou méiglech wéi méiglech ze erhalen.